D'Lisa huet un der Vakanz profitéiert fir zeréck a seng Heemecht a Russland ze goen. Natierlech huet hatt och eng Kamera matgeholl an iech e puer flott Andréck vum Chrëschtmoart matbruet an e puer Interviewe gemaach. Wann een d'Wantervakanz mol eng Kéier anescht erliewe wëll, ass Moskau déi perfekt Destinatioun. Wärend den Feierdeeg zitt d'Stad déi meeschten Touristen un. Dat net nëmmen duerch déi bekanntesten Sehenswürdegkeeten, wéi de Kreml, an deem de Staatspresident Putin logéiert, oder déi rout Plaz mam Lenin-Mausoleum, mee virun allem dank der eenzegaarteger Atmosphär. Dee risege Moart, dee sech op der Rouder Plaz befënnt, huet villes unzebidden. Vum klenge Souvenir iwwer traditionell preparéierte Leckereien bis hin zu flotte Wanteraccessoiren fënnt een hei praktesch alles. Awer och déi Kleng kommen duerch déi verschidde Karussellen op hir Käschten. Déi nächst beléiften Touristenattraktioun, d'Shoppingzenter Gum, befënnt sech direkt niewendrun. Dëst Joer gouf d'Galerie an engem Retro-Stil dekoréiert, inspiréiert duerch déi russesch Kannerfilmer. Hei op der Plaz hu mer och d'Leit gefrot, wéi eng Fester si Enn des Joers feieren. Ech gesi Chrëschtdag net als Fest un. Fir mech ass et éischter e reliéist Evenement an a mengen Aen sollt ee méi Wäert op Silvester leeën an dat feieren. D'Silvesternuet stellt fir mech eppes wéi e Märchen duer. Woubäi Chrëschtdag just nach Kannererënnerungen a mir erwächen. Also d'Leit aus menger Generatioun feieren éischter Chrëschtdag wéi de Rescht, well et e Fest ass wat mat Gott verbonnen ass. Perséinlech versichen ech staark u Gott ze gleewen, net nëmmen u Gott selwer, mee éischter un déi Kraaft déi eis d'Liewe gëtt. Ech fanne Chrëschtdag vill méi agreabel. Neijooschdag bedeit fir eis eeler Leit ee Joer manner an eisem Liewen, wouriwwer ech mech net freeën. Ech ginn all Joers fir Chrëschtdag fëschen. Vue que déi meescht Leit éischter Silvester feieren, wollte mir och wëssen, welch Traditioune si pflegen. Silvester feiert een ënnerhalb vun der Famill. Perséinlech wäert ech mat mengem Mann an all menge Kanner doheem feieren. Fir Silvester wäert ech mäin enkste Frëndeskrees heem invitéieren. Op si kann ech mech ëmmer verloossen a Spaass ass och ëmmer garantéiert. Mär versammelen eis ronderëm den Iessdësch an erzielen eis géigesäiteg, wat mir am vergaangene Joer erlieft hunn. Déi wichtegst Traditioun ass, dass déi ganz Famill sech zesumme versammelt. Bei eiser Traditioun geet et ëm Wënsch. Fir Silvester schreift een all seng Wënsch op e klengen Ziedel. Déi mussen awer natierlech realistesch sinn an et muss ee staark dru gleewen. Dorops hin gëtt den Ziedel verbrannt, d'Äsche kommen an e Glas Schampes, wou een dann drénkt. An all déi Wënsch wou een opgeschriwwen huet, wäerte sech am nächste Joer erfëllen. Am Zentrum kann een iwwerall Dekoratioune bewonneren. Besonnesch schéin gëtt et owes, da kritt de Foussgänger nämlech een Endspektakel ugebueden.